Pamiarsa, sajeroning utsaha megat panglalah COVID-19 antuk klaster pasar, Pemkab Buleleng sayan nincapang pamargi protokol kesehatan majeng para pedagang ring pasar. Mawit rahina dibi, kamargiang panguraian pasar miwah para pedagang kapatutang nganggen face shield miwah masker. Pasar Anyar Buleleng kadadosang pilot projek pamargin protokol kesehatan sajeroning nambakin genah pasar dados klaster panglalah COVID-19, malarapan nglaksanayang panguraian para pedagang ring pasar. Samian pedagang patut nyaga jarak tatkala transaksi majeng para pembeli, mangda nenten mapupul. Tios punika, para pedagang kapatutang nganggen face shield miwah masker tur ngajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah sadurung ngranjing ring pasar. Panincapang pamargin protokol kesehatan puniki kamargiang, sangkaning Buleleng rauh mangkin sampun ngranjing ring zona hijau antuk kawentenan kasus COVID-19 sane sampun nedunang. Bupati Buleleng Putu Agus Radnyana maosang, samian angga mangda anutin pawarah pemerintah saha taler para pedagang patut nganutin protokol kesehatan. Yening prada kapanggih pedagang sane nenten anut pamargi protokol kesehatan, janten ipun raris kawaliang olih petugas. Covid-nya seperti wastafel, ya, masker, nanti face shield, kemudian mengajar, mengedukasi. Nah, yang paling penting adalah ini saya, teman-teman saya dari TNI Polri dan Pol PP bisa bantu untuk pengawasan kan itu ya. Nah, jadi yang penting pengawasannya nanti baik karena membiasakan sesuatu harus diawasi. Sulit kira-kira membiasakan sesuatu tidak biasa untuk tidak diawasi ya. Bahkan kita siapkan punishment, saya sampaikan kepada Pak Kapolres dan Pak Dandim. Nanti kalau memang mereka tidak mau, pulangkan aja. Bupati Suradnyana ngwewehin, yadiastun kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sampun tedun, boya ja nyinayang krama sida bebas maparikrama ring jaba. Panureksan sajeroning pamargin krama, setata rajeg kamargiang antuk nees COVID-19. Komang.